minu poolt, mina olen Elin Ojastu ja täna ma vestlen siis Kairi Manueliga, kes on endise nimega Kivirähk ja tema on filmitegija ja religioonide uurija. Ja nagu ka eelnevalt on olnud teemaks, on ka täna teismeeas noored ja seksuaalsus ja mis on võimalik alternatiiv, millest väga ei räägita. Ja ma isiklikult polegi väga kuskil seda kuulnud, nii et see on teema, mida me uurime ka täna ja vaatame, kuhu me selle vestlusega jõuame. Esimene küsimus, mis mulle sul oleks, Kairi, mida sina oleksid vajanud ja kuidas sa näed võib-olla tagant järgi vaadates iseenda lapsepõlve, nooruspõlve ja kogu seda kogemust, mis sul täna on, et mis oli see, mis oli siis puudu? Kõigepealt ma oleks kindlasti tahtnud aru saada, mis asjad need hormoonid üldse on. Et alles 25-aastasena sain ma üldse aru, mis see naise tsükkel tähendab ja kuidas üldse ennast toetada. Ehk siis, kui me juba teismelisena teame näiteks, mis erinevad toiduaineid saavad meid tasakaalu viia, siis juba need väga suured üles-alla liikumised saaksid rahulikuks minna. Nii et ma arvan, et kõige lihtsam asi, mis ma oleks tahtnud endale öelda, on, et naisel on 4 erinevat etappi 1 kuu jooksul ja kuidas see energia muutub ja kuidas erinevate toitainetega saab ennast tasakaalu luua. Ja selle pealt juba saab minna seksuaalsuse juurde, sest tegelikult see on väga tugevalt põimitud. Et kui me lähme korraks veel selle toiduainete ja hormoonide juurde, siis naisel on siis need 4 etappi, on justkui kevad, kus on siis energia hakkab rohkem liikuma, kus me saame ka toiduainetega panna juba oma kehale anda nii palju väestavaid aineid, et me saaksime paremini toimida. Siis on juba suvi, kus meil on nii palju energiat, et anda inimestele. Sügis, kus me võiksime juba hakata endale aega andma ja nägema, et vau, tegelikult ärrituvus tekib või ma teen võib-olla impulsiivselt otsuseid. Ja see on talveaeg, kus me peaksime väga rahulikult olema. Minu meelest teismeeas võib-olla sul oli samamoodi, et oli lihtsalt nagu järjest liigun, üldse ei mõtle, et kas on mul vaja natuke aega endale, kus see ärrituvus tekib ja läbi sellega suhted meestega, et kuidas nii paljud hävituslikud kogemused, kus siis ütleme üksteisele halvasti või kuidagi ei saa üksteisest aru, tuleb just sellest hormonaaltsüklist, et nüüd, kui ma olen suhtes, kus mu mees teab täpselt ka, kus ma omadega olen, siis on niisugune mõistmine, et ma praegu ei hakka võib-olla filosofeerima 4 tundi, sest energia on madal, nii et lihtsalt millal olla rohkem koos, millal olla rohkem eraldi anda seda aega. Ja sealt samamoodi tuleb seksuaalsuse juurde, sest kui me teame neid tsükleid, siis me oskame ennast arvestada samamoodi, et kui mul on ovulutsioon, kui mul on see suveaeg, siis ongi kõik äkitselt väga ahvatlev ja siis arvatavasti, kui me teeksime statistikat, ma olen päris kindel, et sellel ajal tekivad sellised kogemused, kus inimesed justkui kaotavad oma pea ja teevad endale haiget. Ja ma arvan, et peamine asi, mis ma oleks tahtnud endale öelda, on see, et iga seksuaalühendus, et see võib nagu näiliselt tunduda lihtsalt, et kehad teevad midagi, aga et seal taga on justkui nagu salamaailm, kus energeetika ja kokkulepped toimuvad, millest meil ei ole aimu ka. Ja pärast neid kokkuleppeid lahti sõlmida on päris suur töö. Ja kõik on võimalik, selles mõttes ei ole kunagi nii, et nüüd oled, ma ei tea, maganud väga paljude inimestega ja nüüd on kohe, nüüd on kõik nagu. Alati saab korrastada, alati saab tervendada. Aga lihtsalt see, et ma kindlasti ei mõistnud noorena, mida üks seksuaalvahekord võib tegelikult energeetiliselt mulle tuua. Meil ju ainult koolis räägitakse sellest, et võid saada suguhaigused või asju. Aga keegi ei räägi, et tegelikult me vahetame informatsiooni kehade vahel ja kui see teise inimese informatsioon on meie sisse tulnud, siis me peame hakkama sellega tegelema. Ja kui meil on väga palju erinevat võõrinformatsiooni, siis meil on väga palju segadust psühholoogias. Ja see on see, mis ma oleks endale öelnud, lisaks siis hormonaalsele tarkusele, et kuidas ennast toetada naisena. Aga mis tähendab võõrinformatsioon? Et mismoodi see täpsemalt juhtub? Ma võin lihtsalt enda kogemusest jagada, et nüüd, kui ma nagu teadlikult seda informatsiooni saan jälgida, siis näiteks
kui ma oma praeguse abikaasaga, siis kui meie energeetiline ühendus sündis, aga seal oli rohkem teadlikkust, et jälgida, siis minu sisemine informatsioon justkui kandus temale üle ja vastupidi. Näiteks see võib väljenduda unes. Kui ma unes muidu nägin alati teatrilavastusi või et ma olen Eestis mingites kohtades, siis äkitselt temaga koos olles hakkasin ma kogema hoopis teistsuguseid asju, mida ma pole kunagi kogenud. Täiesti maaväliseid või väga musikaalseid asju, kuna ta on muusikaga seotud. Ehk siis sealt ma sain näha, et vau, nagu me tegelikult vahetame energeetikat. Aga tehes väga palju erinevaid ka meditatsioonipraktikaid, siis ma olen ka märganud, et on justkui meditatsioonis tulevad vahepeal siuksed mõttelained ja mingeid sa tunned ära, et et see on minu tavapärased mõttemustrid, aga mingid on sellised, mis on väga kauged või veidrad. Ja samal ajal need justkui nagu lingivad inimestega, kellega mul on olnud siis seksuaalsuhe varemalt. Nii et sellised asjad on rohkem nähtavad siis, kui me hakkame päriselt oma psühholoogiat kaardistama ja proovima aru saada, et mis asi siin, mis mu sees toimub ja miks mingid sellised ühendused on ja kuidas need energeetilised väedid toimuvad. Muidugi see väed, mis inimeste vahel on, ei toimu ainult seksuaalühenduse ajal, aga seksuaalühenduse ajal on see kõige tugevam. Siis on see justkui nagu mingi kinnitatud lubadus, mis üksteisele antakse. Aga kui me ka suhtleme, siis toimuvad energeetiline vahetus. Selles mõttes ei ole see midagi ebanormaalselt või see on tavaline. Me kõik vahetame kogu aeg üksteisega informatsiooni, aga lihtsalt seksuaalenergia loob sellise ühenduse, see on nagu lubadus, justkui nagu abielu. Aga kuidas näiteks, kui ma mõtlen ennast teismeliseks tüdrukuks ja ma kuulen näiteks, et keegi räägib mulle, et tead, et kui sa nüüd leiad esimese partneri või mis iganes partneri, järgmise partneriga sa ühendud, et see loob mingisuguse alateadliku sideme või annab mulle minu välja justkui selle teise inimese, minu partneri informatsiooni, siis kuidas, ja kui ma ei ole just otseselt sellel enesearengu teekonnal ja mind väga ei huvita meditatsioon ja mind huvitab mis iganes hobid ja sõbrannadega hängimine ja olla populaarne, et kuidas see siis, pigem võib-olla, mõni noor võib-olla vaatab nii, et ma pigem võtan rohkem partnereid, kuna siis ma saan olla populaarsem, et isegi kui mul on seda teise infot väljas, mis siis las olla, et kuidas see päriselt igapäevaelu siis paremaks või halvemaks teeb, et miks on see, et miks me peaksime olema teadlikud või mõtlema sellele või enne nagu kaaluma, enne kui me järgmisesse seksuaalühtesse hüppame noorena? No kindlasti üks asi on lihtsalt see, et kui me teeme isegi selle otsuse, et me nüüd avame ennast kellelegi teisele, siis see juhtub tänapäeval nii kiiresti või mitte tänapäeval, nagu see on kogu aeg juhtunud väga kiiresti. Et varem vähemalt olla kindel, et kes see inimene umbes on, et kas ma üldse tahan temaga mingit sügavamat sidet. Ja võib-olla küsida seda, et kas ta võiks olla mu parim sõber, kas ma tõesti tahan neid asju, mida tema kannab, ise hakata kandma. Näiteks kui kohtutakse inimesega, kes on tohutult arrogantne või tal on hästi palju sellist negatiivseid väljendusviise, siis kõik see justkui kandub teisele inimesele. Ja kas ma tahan hakata neid asju kandma või keegi on tohutult arg ja kartlik ja ei julge mingeid asju teha, kõik mingid asjad hakkavad ladestuma teise inimese peale. Et kas ma tahan saada üheks, vaata Eestis on ka see, et öeldakse selline vanasõna, et ütle, kes on sinu sõbrad ja ma ütlen, kes oled sina, siis mingil määral võib seda laiendada, et näita, kellega sa oled maganud ja ma ütlen, milline on sinu sisemaailm, kuidas see nagu peegeldab kõik need ärritused, segadused, asjad ei pruugi alati olla meie enda sees tulevad, vaid need, mis me oleme võtnud üle. Nii et kui me oleme teismeeas, mis on niigi juba selline, et mis siin toimub, kes ma olen, siis seda segadust võib tulla lihtsalt juurde ja juurde. Et kuidas seda praktiliselt noorena võtta ongi see, et okei,
esimene ülesanne on see, et ma ei pea mediteerima või midagi, aga kõigil on meil küsimus, et aga mis ma üldse teen siin? Nagu kõigil inimestel on see, et nad on mingisugune otsing, et mida ma tahan või mis on mulle oluline. Ja kui see tähendus või see, mida ma otsin, on see, et ma tahaksin, et mu elu oleks harmooniline ja tasakaalus ja et ma saaksin siiralt jagada seda, kes ma olen ja mis mulle meeldib, siis me peaksime hoidma ennast, et nii palju vähemalt, et me ei tekita nii palju segadust, et me ei leia seda, kes ma olen ülesse. Ehk siis, kui mul on mingid tugevused ja ma olen mingit sorti omadustega inimene ja nüüd ma hästi palju olen erinevates suhetes, siis see nagu kattub kogu aeg. Kõik need positiivsed omadused samuti kattuvad nende teiste energeetikatega. Nii et iga inimene tahab ju olla unikaalselt parim, kes ta on. Ja see ongi siis see viis, kuidas lihtsalt kõigepealt leida, mis on need minu tugevused, enne kui ma katan kõigi nende erinevate kogemustega, mis tulevad väljaspoolt. Eriti nii tugevalt kui seksuaalühendusega siis. Ma olen kuulnud mingit väljendit, ma täpselt ei mäleta, kus see pärit on, et naine, kes on maganud väga paljude meestega, on kui kõndi Babyloni linn. Et temas on hästi palju hääli, et kas see mõjutab samamoodi, et mis mõtted meil parasjagu pähe tulevad ja kui neid on hästi palju ja teineteisele vastu rääkivad, et samamoodi, et kas võib viia ka stressini ja mitte enesemõistmiseni ja segaduseni? Väga täiesti nii ongi, et selles mõttes, et ilma selleta, et me ei leia seda oma keset, on meil väga raske ükskõik mida teha. Ja mingil määral, nagu kui me vaatame nüüd erinevaid kultuure, kus on näiteks limiite või piire pandud noortele, et ei tohi näiteks enne abielu kellegiga magada. Me mõtleme, et see on õudselt hirmus, et siukeseid asju on üldse, et kuidas nagu keegi siukseid võtab vabadust inimestelt ära. Aga nähes nagu, mis on nende asjade taga, et asi ei ole luua piirangud või öelda, et nagu kuidas peab käituma, aga lihtsalt, et see avatus, et me mõistame, mida see tähendab, kui me päriselt seksuaalühenduses kellegiga oleme, see on nagu puudu. Kui me lihtsalt mõistame, et tegelikult see ühendus paneb meile mingisuguseid kihte ette, ehk siis me hakkamegi nagu sa väljendasid, et me kanname mingit torni, siis meil on nagu nii palju seda müra, siis me ei leiagi seda päris kohta üles, et lõpuks leida enda partnerit, kellega me päriselt tunneme sügavat ühendust. Kui siin on nii palju kihte, siis me leiame lõpuks selle inimese, kellel on samamoodi need kihid. Ja seda päris ühendust on väga raske leida. Nii et kuidas hoida ennast ja kõiki siis need noored, kes praegusel hetkel on nagu segaduses ka, et mängitaksegi seksuaalsusega, et kuidas see annab mulle tunnustust või annab mulle turvatunnet või armastust, et kuidas nad saaksid lihtsalt tajuda, mis see päriselt tähendab, kui ollakse seksuaalühtes, et see ei ole lihtsalt nagu mingid kehad tulevad korraks kokku ja lähevad ära. Seal on nii palju seal taga ja praegusel hetkel ma jagasin midagi, mis on lihtsalt müra mõttes, aga tegelikult selle taga on nii palju ilusam maailm ja nii palju maagilisem maailm, kuidas seda energiat päriselt kasutada, et see on hoopis teine temaatika, aga jah, et kui seda ära kasutada, siis see tekitab müra ja aitab meil olla meie päris olemusega ühenduses ja päris tugevustega.